ngasi meragi marini panba tang kunga taruk tha mapan lising ani ga kunga manga ing irai numit asigi oiba rasifal miyam da pijari mes rasifal khurau thang mana sading henba thijen ba kalabadi kaina ba yabadi kangani nangna bu mateng na yengna ba bungam jagani sendong su chaung na phangjagani leisa pakhang yoina nungsibana chanbi gani thongni polam leihigo Bris Rasifal laibok phagani leijabal loksing ningthina phudok bangam jagani yenaramba phapun gilamda dimai pakani akha nakha thabagadi mari phatte leisa pakhang yoina nungsibana lumna lobigani thongni polam laya sangba kismis mithun rasi gi phal ningthina khantarga khut thadrabadi matam mangmana hengani lamsat kamba loina draba Nangidi Kanjaba, Nangini Kanjaba, Midang Lona Rabadi Chow Mai Pakani, Leisa Pakang Yoina Mari di Pari, Tony Polam, Lay Angangba. Karkarasigi Pulnasang and Sakut Kani, Ningan Nadabana Mikok Tong Bagi Amatangar Pambani, Mapam Sarabadi, Naran Kaiduna, Tadabayagani, Leisa Pakang Yoina Saubuna, Kaina Hangani, Tony Polam, Lay Angangba, Singarasigi Pul, Sading Hantagani Ningbadumok, Mai Punana. Pangbana mai paksagani wakal taram daba tana thokpa yagani khana chaina badi yaurunu leisa pakhang yoina laibok phagani thongni polam leihigo kanya rasigi phal asa taru daba kana ba phangani anu ba marup loina ba sukana gani tawbuta pu ai mangai re khana chalabadi lan mangani apang ta gani leisa pakhang yoina ningba mapa saroi thongni polam leina pu kismis Tulara sigi phal pangning ba thabak pang ba oi jaba yamna phangbagi nuai jaba angam mana chanbi ba numini adubu nolukpa haitrabadi phangba yabadu nathokkhigani leisa pakhang yoina nungsi mari di phai thongni polam leichini angangba Brisik rasigi phal laibak phaba watkani maram chadana khuchau tharunu hakchang nungaiti thoyam puganu arang arakti phangani ngang sakpade haigani leisa pakhang yoina thagat pigani thongni polam lei angangba Dhanu rasigi phal ningba thungani anauba sala kani loksing tan sinba matang yamna chagani pausu nungai batagani hana gumnaraldi sarpham watloi leisa pakhang yoina mai paksagani thongni polam leihigo makarasigi phal thopangani imung manung natana misang dinga sisuleiroi yumgi wa ta da batawgunu charangna ba amadi mina insin ba lawrabadi phararoi leisa pakhang yoina ningba thungani thongni polam leihigo Kumbara sigi phal sakchu thokpa wat kani na tong warep loganu yekna babu laina loroi da banu mini ngang sakpa haibana lan da bana mai pakani leisa pakhang yoina matam khajik ngayu thongni polam leisini angangba minara sigi phal tungi lambi kakkadaba wa ngang daba phagani thiba humba kandraba loksing sawbagi wa targa thopangdrabadi arang arak mayeng Tarpa yai, leisa pakhang yoina matam hawan ko thongni polam leiha sangba higo matang aside lojare ngasigi ma oiba mayam da pijaba rasi phal punang pu khurumjari